ɗan alaa jaɓude heltude, ndiyan ɗan alaa heltude. O kaaro kadi e ndungu ko problème moolanaaɗo. Baaben Soro. Baaben Soro! Bonne arrivée. Allahu akbar. Goɗɗo no jaɓɓora ni esiraaɓe mum. On jaaraama. Goɗɗo si janndi de aray alaa hakkille. On hewti e jam? A yii ɗum. Mi hewti e jam. O adde saako. Oo. Taari hiɗa ɗumanno mi. Ko non tan minen ɗa noddiran mi ɗo? Mini Baaben Soro. Cooboti. Coobotiiru. Baaben Soro. Ɗum accay haa heɓa. Acciti saako an. Accay haa heɓa ɓiɓɓe. Sa heɓi ɓiɓɓe ɓen ɗo wiyanan Baaben Soro. Ko mi Baaben Soro ma? Ɓetti on no. Alhaji! Alhaji! Ko Alhaji haani golle taw. Ari. Ari dihal catal ko ɗo arata e galle ara. A yiyata satalde ndiyan e nder satalde. Ata ɗum ne rewɓe ni. Oy. Oɗo o nanan taala. Na ɗum hara no addino goɗɗo ko. Metti. Jomba duuɓi 20. Ɗum wiyetee jooni. So lanni, ayna ndiyan na o lotto. So lanni juuɗe douche ji ɗi woni ɗa. Ene. Ene. Mi yetaaki ma laawol e laawol ya sela. Hi? Baabi, ko yon looto. Yo, miɗo luuɓi, a wii miɗo luuɓi ne? Oh, oui. Donc, la ngukkaade e suudu mon ɗum. Ko ɓay ɗon yi voyage. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. A hara nano ni no. Mi bentotono ma. Jiidirawel. Yummiraare de, an ka yummiraare, parce que ka yummiraare, an ka yummiraare. Na, a waata fewtude lan min, mi. Ayo, miɗo luuɓi. O, min ni yon looto ɓay ɗon yi voyage. Mi loototo. Ko jaali bawol mi looto. Ñande fillitanɗaa lan ɗo mi lanca e hunduko maa kon jooni, mi looto. Ko mi yeetuma lan tuuni. Escroc jo o. Ɗum yoori, escroc ko, est-ce que naafigiyaagal jokkuɗaa ɗo? Mo ari ɗo, faamina, hino kelɗi. Hey, nagge si rimata, remata. Ɗum ko yee ma hirse. Ɓa heɓata, hey, ɓa heɓata, menen haaji amen alaa e ma. Haaji amen alaa e ma few. Min mi wolnima ɗum nani. Kadi lan watti. Hey, hey. Min ko Allah. Fermi ko. Ko Allah. Ambu ko. Ñaariiru ndu. Hay boofo duudo a heɓata. Ɗum hiilaɗo mo. Wus. Abdu, Abdu, ko ɗum waɗi? Kadi, ko ɗum waɗi? Hey, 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 hey. Eh, baaba en? Ma baaba en, womi na siññinagol mi woni. O yewti e jam? A yii ɗum. Walla mi heɓa ka mi jooɗo. Ko ɗum mi tawi ɗum? Kadi. Haa mi jooɗo, mi deppo ka leydi. Wone ɗon baaba en. Mi alaa to no samori. Ko leeron mo yewtuɗon, hay o noddaali na mi yaana on. Ene, accitay lan. Baaba en, ko ɗum waɗi? Mi tawi o yano ɗumanni, onon kadi ɗon ɗumanni ɗo. A heɓaali debbo, ndaar gila wi'uɗen yen addu jullere ɗo. Haa jooni o ronku addugol jullere. Debbo a heɓaali an. An ɗo, ça pas la peine. An, ima, ça pas la peine, hakkunde gaa. Baaba en, yewtee nan ko ɗum waɗi. Hey, yaw to, min e ɓiɗɗo, hey, min e ɓiɗɗo am meɗen yewtude, min gundotoɗi, yaw. Yaw to. Kadi heɓu hakkil seeɗa. Enen, min ko addimmi ɗo, naa ɗiɗi naa tati. Faamude? Naa ɗiɗi naa tati. Ene an ka honɗum, ka honɗum e worɓe? Moodi ka nduttuuri worɓe. Min ko mi jombi neene ma. Hitaande nden ko timmitata, hitaande nden ko timmitata. Hari funeeɓe ɗiɗo ari, ɓe kotiran ma ɓe on ɗa yiide. Ko wupum mi waɗi, wupum, wupum. Baba. Peeri worɓe. Minen kadi miɗen wakkili. Ko ɗon anndi ko. Puusito, honɗum wakkili ɗo? Puusuto. Baba, en acce faamondiren. Yewten ko sen yewti faamondiren. Ene an ko Porte France wi'ete, ko a stérile. A heɓata stérile ko a ɗum ne. Baba en, wonaa mi stérile de, wonaa mi stérile. Kono baba en, ko yon anndu. Oɗo ko duuɓi 3 waɗi bi men jombindiri. Goɗɗo woɓɓe na ta tun heɓa. Ko ma faamondiren, men muñño, men daɓɓa lekki, men ɓurta. Goonga français ɓen, tu commences à m'énerver, énerver. Muññe baba en. Tu commences à m'énerver. Muññe baba en. Kono tu commences à m'énerver. Duuɓi 3 hii. Wowluminama. Baba en, on anndi, woɓɓe na ta tun jibina. No woodi woɓɓe wondude e ɓeyngu mum duuɓi 15 baba en. Hara ɓe heɓaali duuɓi 15. Muññe baba en. Ko ɓen non, ko ɓen. Muññe baba en, muññe. Muññe, muññe. Ko e ɓen ƴettata exemple. O e na e ɓen mon ƴettude exemple. Mi sifanto woni baba en. Ko ɓen ƴettata exemple. Mi waalata ɗo hannde. Baba en muññe. Kajatu. Ɓe, Fanko, ko min ndaarata. Na ɓe mawɓe ndaarata. Ko mawɓe ancienne génération. Kamɓe ko ɓe anndi goɗɗo ko na tun jibina. Hino waawi wonde hara ko min mari problème. No waawi wonde hara ko an. Je le souhaite pas pour nous. Mais wata won malheureux ha. 3 ans heɓaali ɓiɗɗo, ɗum wonaa malheur non, je vais dire. Ɗum na mi traduisa e malheur. Voilà, ya muñño ndaarana min. Ko baaba en, ɓee ɗoo ko ancienne génération. Ɓe faamataa en. Hay ko explique ɗen ɗoo, ɓe faamataa en. Muñño, wata wullu. Sa wulli, a wullinay nan bébé. Sa wulli, a wullinay nan. Moi, sache que je t'aime. Je t'aime, chérie. S'il te plaît. Ene, hey. Kadi. Ko faalɗon baaben? Ko metti tila woni ko jokkuɗaa ɗoo ko woni. Ko joɗɗaa ɗoo ko metti tila. Parce que golle ma, ko naatugol YouTube, ma Facebook, ma ko ɗum tun an jokkuɗaa. Kon ɗum, kon ɗum, kon ɗum. Baaben Soro, acciree lan ni, ko ɗum faalɗon mi waɗu. Baaben Soro. Ko ɗum faalɗon mi waɗu, acciree lan ni, na mi okkata hoore an jiidi. Sonki kala debbo jombaɗo no faalaa ɓiɗɗo. Si mi heɓaali ɓiɗɗo, ko Allah woni okka lan. Allah okka lan. A heɓataa woni, a heɓataa. Allah okka lan, ɓana enen ɗiɗo waalodota. Ko ɗum mi inni. Ko donkano mo, mi ronkani on kos. Ko ɗon jombilan, kaa ko ɓiɗɗo mo on jombilan. Awa mi towna jooni, mi townana en jooni koyɗe. Mi gana kadi mi waɗana on ni. Ko ɗum faalɗo. Hii? Ko ɗum faalɗo. Min on ittataa lan ka dewgal ɗo. Min ɓiɗɗo mon on ko ɗo mi maayata. Mi heɓi ɓiɗɗo, mi heɓaa ɓiɗɗo. On nani? Ko ɗo mi maayata. Yo donkan on kos. Ko ni wuroton ko fulawa aron sendo yimɓe ɓe. Min miɗo wiide ko debbo esiraawo sonjata, na gorko esiraawo. Jooni awa mi waalo wallon lan mi yiya, ɓa mi alaa, moodi an alaa lan wallude. Jooni mi waalo wallon lan mi yiya. Non, non, mi lanndi on mi ronki. Yo donkan on kos. Janngo mooɗon peppitino ɗon ka fulawa, sinaa ɗum mi holla on ko inniran ko kadi. Est-ce que eɗon anndira? Mi muññani ko ŋaa mi ronki. Potto, potto ko haa ka jimbar. Si hewti ka jimbar ko wakkilagol. Mi turoto jooni makkiyo ɗon. Ko ɗum naati e mon? Ko ɗum e rewɓe naati e mon? So wonaa heɓude ka fulawa ko maa haala hakkunde mbaldi min e ɓiɗɗo mon on. Hii? Ko en wowlo hakkunde mbaldi min e ɓiɗɗo mon ko min feƴƴinta. Ɓiɗɗo na Allah okkata. Ko ɗum ko ɓiɗɗo na Allah okkata. Ko goonga ma. Awa mi ronki kof. Mi ronki kof si donkaaki yo doƴƴo. Mi nawno reedintala si satti ko ɓiɗɗo mo reedintala parce que ko on jombila na. Hey, ko goonga ma. Miɗo wowla tun si miɗo waali ɗo naatude ka suudu. Hay si min ɓorti on naata e daro ɗon hoore amen. Si ko si jooni awa mi turo makkiyo ɗon. Si ko ɗum faalɗon. Si ko ɗum faalɗon mi waɗa jooni yo. Ah, hey, mi hawta e jooni. Mi hawte. Ko goonga, ko goonga, ko goonga ma. Ta fuɗɗa non, ta wattu. Ta wattu. Ko ɗum, ko ta wattu. Sinaa ɗum mi harano mi heɓi hay ko sabu sombeere mon nde. Mi ronkani on kof, mi ronki ha. Si ɗon faala hannde ko laakara ñalloyta, mi ronki kof. On nani? La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Daniiji wono hangu hangu no yang ne bare cecci. Baabe. Baabay. Hannde. On waɗi baabay. Goɗɗo maayi. Ko mo feƴƴini baabay? Baabay, ko ɗum waɗi? Hannde, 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 hannde. Hannde ɓeyngu maa ko accirimmi wo. Ko naa wi'ugol ben an ko, naa ben an heɓimmi. Honɗum baabay? Ɗum no mi hooti. Kade! Kade! Naa? Fayitiri ɗo. Baaba en, jooɗee taw, jooɗee faamondire, baaba en. Hooti. Ko honɗun waɗɗaa baaba en? Mi hootay si Allah jaɓi. Min kadi mi hootii ka amen. Ko baaba en waɗi mi kon, ko Allah. Baaba en wonee faamondire. Yo baaba jento. Hannde baaba en ko henni mi kon. Miɗo lootaade ka douche ko ton ɓe naati ɓe yurnii lan. Yurno ma, yurno ma. Mi ronki kof, mi ronki kof. Min kam ay ma. Min kam ɓeyngu maa ko wiɗa hannde o turoto mi makki o. Mi ronki kof. Baaba en, baaba en. Miɗo waawi ɓe wowlande ɗum. Baaba en. Ɓe esiraaɓe am, miɗo waawi ɓe wowlande ɗum. Kadi sabbo. Baaba en. Baaba en, o anndi mi ronki. Yahay. O anndi mi ronki, baaba en. O yiwata ko on ngaron bonnana dewgal ngal. Ɗo anndi bappiraaɓe amen e baabiraaɓe mawɓe ɓen e soran bonnaali on dewgal haa hannde. Ko ɗum wasi meɗen ɗo. Baaba, mi ronki baaba. Mi ronki hotte ko mon jooni. Ɗo waawi yewde ko mon. Mi ronki fii mon. Hey. On ko so Alhaji. Sa jiidinaare yahay nde karamo. Baaba, on fuɗɗike kadi. A yarni ɓiɗɗo an on naseele. Baaba, yee ko mon. On bonnataana dewgal ngal. Mi ronki kof. Mi ronki kof. Yee, yee, baaba. Je te récuse. Baaba, no anndi. Je te récuse. Taƴe ko mon. An, o, mi accitii on e Allah. An men mi accitii ma e Allah. Mi accitii ma e Allah. Ar, ar, ga ɓe yaa, ɓe yaa ko maɓɓe. Min ɗo ko ko onni, ici c'est chez moi. Mi anndi ɓe tooñi, mi anndi ɓe.